Armsad sõbrad, meie tänane evangeelium on päris pikk ja ma lähen õige kohe selle juurde, sest täna on nõnda, et ma tahan selle teile kindlasti tervenisti ette lugeda, et teil oleks parem jälgida seda, mida ma kõnelen ja minuga kaasa mõelda. Nii siis tänane evangeelium, mille me leiame Markuse evangeeliumi 10. peatükist. Meile öeldakse seal nõnda. Ja kui Jeesus läks teele, jooksis keegi tema juurde ja küsis temalt ta ette põlvili heites, hea õpetaja, mis ma pean tegema, et ma päriksin igavese elu? Jeesus aga ütles talle, miks sa nimetad mind heaks? Ei ole hea keegi muu kui üks, Jumal. Käske sa tead. Ära tapa, ära rikku abielu, ära varasta, ära anna valetunnistust, ära petta, austa oma isa ja ema. Tema aga lausus talle, õpetaja, seda kõike olen ma pidanud oma noorusest alates. Jeesus aga vaadanud talle otsa, tundis armastusta vastu ja ütles talle, üks asi puudub sul. Mine, müü kõik, mis sul on, ja anna vaestele, ja sul on aare taevas, ning tule järgne mulle. Noormees kurvastas nende sõnade pärast ja lahkus rõhutuna, sest ta oli suure varanduse omanik. Ja vaadanud ringi enda ümber, ütles Jeesus oma jüngritele, kui vaevaliselt lähevad rikkad Jumala riik. Aga jüngrid hämmastusid tema sõnade peale. Jeesus aga ütles neile uuesti, lapsed, kui raske on minna Jumala riiki. Hõlpsam on kaamelil minna läbi nõela silma, kui rikkal minna Jumala riiki. Aga nemad hämmastusid üli väga ja ütlesid üksteisele, ja kes siis võib pääseda? Jeesus ütles neile otsa vaadates, inimeste käes on see võimatu, aga Jumala käes mitte, sest Jumala käes on kõik võimalik. Ma pealkirjastasin tänase mõtiskluse enda jaoks nõnda. Üks on hea Jumal, aga ma ei taha mitte sellest alustada. Ma tean, et paljud inimesed küsivad, kuidas Jeesus ütleb nõnda sellele mehele, miks sa nimetad mind heaks, ainult üks on hea Jumal, nagu Jeesus ise ei oleks Jumal. Tegelikult see, mida Jeesus siin ütleb, on, et Jeesust heaks nimetades tegelikult see tema juurde tulnud mees tunnistab ta kaudselt Jumalaks. Aga nagu ma ütlesin, ma ei taha praegu sellel pikemalt peatuda, lihtsalt palun teil meelde jätta, et minu tänase mõtiskluse või jutluse pealkiri on üks on hea ja see on Jumal. Aga vaatame esmalt selle mehe peale, selle rikka mehe peale, nagu teda iseloomustatakse, kes tuleb Jeesuse juurde, lausa jookseb tema juurde, heidab ta ette põlvili maha ja küsib tema käest. Originaalis kreeka keeles väljendatakse seda nõnda, et on selge, et ta ei küsi mitte ainult üks kord, vaid järele jätmatult ta pärib, ta lausa nõuab Jeesuselt vastust. See asi on tal nii väga südame peal. Miski kripeldas selle rikka mehe hinges tema südames. Muidu ei oleks ta sellisel viisil Jeesuse juurde tulnud. Mulle tuleb meelde ühe kunagise teleseriaali pealkiri, vahel öeldakse ka seebiooperi pealkiri, ka rikkad nutavad. Jah, ka rikkad nutavad. Ka rikaste südames hinges kripeldab miski ja tihti peale võib see kripeldus, see valu, olla palju suurem kui meie, kes ei ole rikkad, oskaksime arvatagi.
Igal juhul midagi seal oli. Aga mis see oli? See ei saanud olla selle mehe mingisugune südame vaev või südametunnistuse piin tema võimaliku rikutud eluviisi pärast. Kuna kui Jeesus nimetab talle käske, siis võib ta kindlasti väga siiralt kinnitada, et ta on kõiki neid käske noorest peale pidanud. Ja Jeesus ei ütle, et ta valetab või et ta liialdab. Meile öeldakse siin lihtsalt, et Jeesus vaatas talle otsa, võime kreeka keelest otse tõlkida, aga vaatas tema sisse ja tundis armastust tema vastu, armastas teda. Ta nägi, et see mees on siiras, et ta on püüdnud elada Jumala tahte järgi, tema käske pidada tõepoolest lapsest saati, noorusest alates. Aga midagi oli ikkagi puudu ja seda midagi tundis ka see mees ise. Ta ei teadnud, mis see on, aga ta tundis, et midagi on puudu. Ja just seda Jeesus talle nüüd ütleb. Ta ütleb, üks asi puudub sul. Üks asi on sul veel vajaka. Ma tulen tagasi selle juurde, mida meile öeldakse siin Jeesuse kohta. Jeesus aga, vaadanud talle otsa, tundis armastust ta vastu. Võime tõlkida kreeka keelest ka lihtsalt armastas teda. Ja vaadake, just see oligi see, millest sellel noorel mehel puudust oli. Ma ei tea, kas tal oli puudust ka sellest, et keegi teda oleks armastanud, aga ta ise ei olnud veel kogenud tõelist armastust. Ta ei olnud õppinud veel tõeliselt armastama. Võib-olla jah, mingi inimliku mõõdupuu järgi ta teadis, mis on armastus, aga kindlasti mitte jumaliku mõõdupuu järgi. Mis on armastus jumaliku mõõdupuu järgi? Seda ütleb talle nüüd Jeesus. Mine, müü kõik, mis sul on, ja anna vaestele. Ja sul on aare taevas ning tule järgne mulle. Siin on väga selgelt toodud esile kaks suuremat käsku. Me teame, mis need on. Kõige suurem, kõige esimene käsk on armastada Jumalat kogu oma olemusega ning teine on selle sarnane armastada oma ligimest nagu iseennast. Mine, müü kõik, mis sul on, ja anna vaestele. See on ligimese armastuse käsk. Kuidas nii? Pühakiri ütleb, armasta oma ligimest nagu iseennast. See tähendab, kui sellel mehel oli midagi, kui tal olid olemas mingisugused rikkused, mingid varad, siis oma ligimese armastamine, samamoodi nagu ta armastas iseennast, tähendas ju täiesti enesestmõistetava loogika kohaselt, et ta peaks olema valmis ja võimeline jagama seda, mis tal on nendega, kes on tema ümber, kes on tema kõrval, eeskätt vaestega nendega, kellel midagi ei ole. Ning teine käsk, tule järgne mulle. Ma just ennist ütlesin, et nimetades Jeesust heaks, tunnistas see mees ilma seda ise teadmata Jeesuse jumalaks. Ja nüüd pannakse proovile tema armastus Jumala vastu. Kas ta on valmis jätma kõik muu ning andma ennast täielikult üle Jumalale, järgides Jeesust? Kas ta on valmis täitma armastuse kaksik käsku, armastades Jumalat üle kõige ja kogu oma olemusega ning ligimest nagu ise ennast? Me nägime ja kuulsime, et ta ei olnud selleks valmis. Ta ei olnud valmis jagama seda, mis tal oli nendega, kes olid tema kõrval. Ta ei olnud valmis loobuma sellest, mis tal oli oma praegusest elust, mis sellest, et see elu on tegelikult üürike ja kõigile rikkustele vaatamata vaene,
võrreldes selle eluga, mida Jumal tahab meile kinkida, ta ei olnud valmis loobuma sellest selleks, et pühenduda täielikult Jumalale. Tal oli see puudu ja paraku tal ka jäi see puudu. Jeesus ei mõista seda meest hukka, vaid tõdeb kurvastades, et rikastel või otse tõlkides nendel, kellel on palju vara, nendel, kellel on palju asju, on väga raske minna Jumala riiki. Kui vaevarikas, kui keeruline, kui raske see on. Palju raskem kui neil, kellel siin selles elus, selles ilmas suurt midagi ei ole. Ja me nägime, kui raske see oli selle mehe jaoks. Tal oli raske jätta seda, mis tal oli, ja muidugi oli tal otsust tehes raske ka seda otsust ennast taluda ja kanda, elada selle tagajärgedega. Meile öeldakse siin selles meie viimases eestikeelses piiblitõlkes, et ta kurvastas ja lahkus rõhutuna. See on peaaegu õige, aga kui me tõlgiksime otse või püüaksime olla täpsemad oma tõlkes, siis me peaksime ütlema, et ta läks nende Jeesuse sõnade peale süngeks, ta süngestus ja ta lahkus sügavalt kogu südamest kahetsedes. Ta sai ise ka aru, et see on see, mis tal on puudu. Ta oli tulnud Jeesuse juurde teadmata, mis on see, mis ta südames kripeldab, mis ta vaevab. Nüüd ta sai seda teada, aga teda tegi kurvaks, teda pani kahetsema, teda tegi süngeks, võib-olla isegi kurjaks, kas enda või võib-olla ka Jumala peale see, et ta mõistis, et ta ei suuda, et ta ei ole valmis, et ta ei taha. Milline kahetsusväärne olukord. Nagu ma ütlesin juba, Jeesus ei mõistnud teda hukka, aga tõdes kurvastusega, et jah, nii see on. See on nii raske, see on peaaegu ilmvõimatu. See siinsest maailmast, eriti rikkustest lahti laskmine, kui meil juhtub siin maailmas neid rikkusi olema. See ei tähenda muidugi, et vaestel oleks ilmtingimata kerge ja lihtne Jumala riiki minna. Paneme tähele, et kui Jeesus edasi kõneleb, siis ta ei räägi mitte eranditult rikastest, vaid ta ütleb, lapsed, kui raske on minna Jumala riiki. Mitte ainult rikastel, vaid kõigil. Ja hiljem ütleb ta, et inimeste käes ongi see võimatu. Inimeste jaoks ei olegi see võimalik. Me ei saa minna oma jõust Jumala riiki. Me ei saa ennast ise päästa. See ongi nii raske. Aga kui raske see siis on? Jeesus kasutab ühte võrdpilti, mida ilmselt te kõik väga hästi tunnete. Hõlpsam on kaamelil minna läbi nõela silma, kui rikkal minna Jumala riiki. Rikkal või ka lihtsalt sellel, kellel on siin maailmas palju asju, mis teda seovad, mis teda kinni hoiavad. Ma usun, et kui Jeesus ütleb siin või need meie tõlked ütlevad, et Jeesus ütleb, et hõlpsam on kaamelil minna läbi nõela silma, kui rikkal minna Jumala riiki, siis meil ei ole vaja seda võrdpilti kuidagi pehmendada või meile arusaadavamaks, lihtsamini mõistetavaks ja lihtsamini teostatavaks teha. Ma olen kuulnud erinevaid selgitusi. Mõned ütlevad, et Jeesus räägib siin hoopis jämedast kaameli villast tehtud niidist või lõngast, mida on raske, aga mitte võimatu nõelasilmast läbi ajada. Mõned ütlevad, et tegemist on nõelasilma väravaga Jerusalemma linna müüris, kust kaamel sai läbi minna ainult kas siis, kui ta põlvili laskus või kui talt koorem seljast võeti. Aga mina usun, et Jeesus räägibki siin päris kaamelist
ja päris tavalisest nõela silmast ja ütleb, et nii raske, see tähendab võimatu, ongi inimesel oma jõust minna Jumala riiki. Ja kuigi Jeesus nimetab siin rikkaid, siis ma usun, et see ei puuduta mitte ainult rikkaid, vaid kõiki inimesi. Pealegi, kui me räägime siin rikastest või rikkustest, siis ei pea me mõtlema mitte ainult suurtele varandustele, kullale ja maadele ja majadele, vaid kõigele sellele, mille küljes inimese süda ripub. Kus on su süda, seal on su aare, seal võime öelda ka, on su nii-öelda oma kodukootud Jumala riik, aga päris Jumala riiki pääsed sa oma jõust sama lihtsalt, kui kaamel läheb läbi nõela silma või õigemini. Kaamelilgi on lihtsam minna läbi nõela silma, kui et sina võiksid oma jõust Jumala kuningriiki pääseda. Jeesuse jüngrid jahmuvad, on rabatud, selle peale on täiesti pahviks löödud. Nad saavad Jeesusest täiesti õigesti aru, nad ütlevad, ja kes siis võib pääseda või kes on suuteline pääsema? Jeesuse vastus on mitte keegi. Inimeste käes on see võimatu, mitte aga Jumala käes, sest Jumala käes on kõik võimalik. Ja see tähendab, et nii lootusetu kui see kõik ka poleks, see kõik ei ole siiski lootusetu, kuna kõik asjad on võimalikud Jumalale, Jumala käes ja ka Jumala poolest, mis tähendab seda, et Jumal tahab, et kõik inimesed võiksid saada päästetud. Ja just siin saab nüüd selgeks see, millega ma alustasin, mille kohta ma ütlesin, et see on minu tänase mõtiskluse või jutluse pealkiri. Üks on hea ja see on Jumal. Jumal on tõeliselt hea, sellepärast, et tema on andnud kõik. Tema on jätnud kõik. Ta on kinkinud meile oma ainusündinud poja, kes on meie eest kannatanud ja surnud, meil lunastanud. Selleks, et meil oleks võimalik minna Jumala taevasesse kuningriiki. Jumal on hea, Jumal on halastaja ja armuline, Jumal on armastus. Nii nagu ta vaatas armastusega selle rikka mehe peale ja pidi kurvastusega tõdema, et too on teinud endale taevariiki pääsemise nii raskeks, nii vaevarikkaks, nii vaatab ta meie peale. Armastusega, headusega ja tahtega, et me võiksime sinna taevasesse kuningriiki pääseda, et me võiksime igavese elu pärida. Kahtlemata on Jumal oma headusega, oma ennast lõpuni andva armastusega meile ka eeskujuks. Me peame püüdma seda eeskuju järgida. Aga me teame, et vähe on neid, kes seda täiuslikult suudavad. Seda enam peame me nägema selles eeskätt tema imelist, võrratut, võrreldamatut armu, mille eest me teda lõpmatu tänuga kiidame ja austame. Jumal on hea ja ta tahab, et me võiksime elada koos temaga tema riigis. Jah, ka meile kehtivad ikka need samad Jeesuse sõnad, käske sa tead, ära tappa, ära riku abielu, ära varasta, ära anna valetunnistust, ära petta, austa oma isa ja ema, ela Jumala kartlikku elu, püüa käia tema eeskuju järgi, püüa elada teda üle kõige ja kogu oma olemusega ja oma ligimest nagu iseennast armastades. Aga kõige selle aluseks ja meie tõeliseks pääsemise ja igavese elu lootuseks on ikkagi Jumala headus, Jumala arm ja halastus, Jumala armastus. Hoidku Jumal meid selle eest, et me tema sõnade, tema kutse peale süngestume, kurjaks nii iseenda kui võib-olla tema endagagi, Jumalagagi läheme, et me lahkume tema juurest kahetsuse valuga,
Vastupidi, seda enam, seda innukamalt rippugem tema küljes. Tõepoolest, mingem jooksuga tema juurde, nii nagu see mees tegi, heitkem maha tema põlved ette ja anugem teda, et ta aitaks meid, et ta päästaks meid, et ta lubaks meil lasta lahti sellest, mis meid siin elus seob ja eriti sellest, mis meid koormab ja rikub. Me teame, et see elu on nii kui nii üürike. Me teame, et kõik selle maailma rikkused ei ole midagi võrreldes taevariigi kirkusega. Aidaku Jumal meil teha õige otsus. Andku temal meile jõudu ja head tahet elada siin maailmas armastuses. Armastuses tema ja oma ligimeste vastu. Olles valmis jagama nendega, kes on meie ümber seda, mida Jumal on meile kinkinud, aga kõige enam püüdlema selle poole, mida ta on meile tõotanud oma pojas meie õnnistegijas Jeesuses Kristuses, igavese elu poole tema taevases kuningriigis.